Ovom 34. izložbom Savez prolazača Beograda se pridružuje sveobuhvatnoj proslavi 160 godina od rođenja velikog genija, mislioca i pronalazača Nikole Tesle, koji je svojim delima stvorio neberljiv napredak čovečanstvu u 19., 20. i 21. veku, stvarajući time novu svetsku industrijsku revoluciju. Narodna izložba pronalazaka i ove godine na izložbi učestvuje 18 zemalja. Pozivam gospodina Jana Korbijeluša, predsjednika asocijacije Invent Arena i predsjednika udruženja metalurga Češke Republike da se obrati skupu, a u isto vreme bih zamolila gospodina Predraga Kovača da prevodi. Chtěl bych poděkovat panu předsedovi Duro Borákovi za to, že jsme se mohli zúčastnit této akce. No, já se zachválím opětně gospodinu Boráku za organizaci, za účastnou v organizaci. My jsme v 6. měsíci tohoto roku organizovali výstavu světovou Invent Arena, kde se zúčastnilo 21 zemí a mezi nimi byli zástupci Srbska. My jsme ve Vojvodině těžko organizovali Invent Arena, mezinárodní výstavu pronalazača, kde je účastovala i Srbina. Jsme toho názoru, že vzájemná výměna nových myšlenek, nových technologií a veškerých prostě patentů mezi státy přispívá k rozvoji, zejména v době, kdy dneska to hospodářství na všechny má veliký tlak a tímto se prostě snažíme o nějakou vyrovnání, nějaké konkurenceschopnosti. V svakom slučaju prednost je zamjena, izmjena iskustava i znanja iz raznih zemlja država je veliko koristi doprinos nauci, tehnologiji i prema zaštiti. Já bych zároveň chtěl vyjádřit obdiv za to, že svaz pronalazača už funguje tady v Srbsku 60 let. Radujeme i divím se tome, da Savez pronalazača Srbije, Beograda, već toliko dugo postoje 60 godina. Za tu dobu jistě bylo vykonáno pro srbské zlepšovatele a vynálezce mnoho pozitivního a chtěl bych do dalších let popřát, a se jim práce daří, zejména z toho důvodu, že mají na co navázat na takové velikány, kteří jsou známi v celém světě, jako pan Kubin a pan Nikola Tesla. Či za ove godine rada mnogo toga su radili pronalazači Srbije, pogotovo da istakne najveće naučnike srpskog porekla koji su veliki napredak u nauci u svijetu dokazali. Hvala. Ovom 34. izložbom Savez prolazača Beograda se pridružuje sveobuhvatnoj proslavi 160 godina od rođenja velikog genija, mislioca i pronalazača Nikole Tesle, koji je svojim delima stvorio neberljiv napredak čovečanstvu u 19., 20. i 21. veku, stvarajući time novu svetsku industrijsku revoluciju. Ja bih sada zamolila gospodina Jana Korbijeluša da proglasi izložbu otvorenom. Molim vas. Ja proglašam izložbu otvorenom.
gosti povodom ovog našeg jubileja 60 godina, ja vas pozivam. I gosti povodom ovog našeg jubileja 60 godina, ja vas pozivam u ime predsjedništva na jedan mali koktel ispred i da još jednom pogledate eksponate.